Kuv Paj Tshua zoo siab yuav los muab koj zaj neej neeg coj los tham rau hnub no mog tus me viv ncaus. Zaj neej neeg ntawm no muab los ntawm ib tug viv ncaus Hmoob xeem Xyooj nyob rau lub teb chaws Nyab Laj, koj muab tuaj koj hais tias, nyob zoo os niam laus, chim chim kuv lub siab li, xav tsawg zaj los kuv lub siab tsis zoo. Hnub no es kuv txiav txim siab muab kuv zaj me neej neeg chim chim siab ntawm no xa tuaj rau koj hais os mog. Yog thaum koj hais lawm no ces koj muab fi mus rau kuv tus me hluas nraug Hmoob xeem Vaj nrog kuv mloog ua ke os mog. Thiab hais rau peb ib tsoom ntxhais hais tias yog koj muaj ib lub neej zoo ib yam li kuv ces koj los nrog kuv mloog kuv zaj neej neeg ntawm no os mog. Yog koj muaj ib tug hluas nraug koj nyiam nyiam thiab koj hlub hlub, tiam sis ho muaj lwm leej lwm tus ho nyiam thiab hlub koj ntshaw raug koj es lawv cia tuaj muab koj zij lawm. Thaum lawv muab koj zij lawm ces koj txhob xav hais tias koj yuav rov los no mog, koj txhob xav kiag nawb. Txawm hais tias koj rov qab los los nws tsis hlub koj thiab nws tsis yuav koj lawm os mog. Thaum ntawd es kuv hlub hlub thiab kuv nco nco, kuv thiaj rov qab los xwb os. Thaum kuv los txog ces nws twb tsis yuav kuv lawm os mog peb ib tsoom me viv ncaus a. Muaj ib hnub kuv mus txog tom kuv niam ntxawm lawv tsev. Kuv niam ntxawm hais tias, me ntxhais, koj tuaj los? Kuv hais tias, niam ntxawm, kuv tuaj kawg os, hnub no txiv ntxawm neb tsis mus teb los? Kuv niam ntxawm rov qab teb rau kuv hais tias, peb mus hos, tab sis peb dab laug tus tub tuaj xyuas peb os, ces peb tseem tsis tau npaj li. Yog hais tias tub mus tsev lawm no ces peb mam li npaj mus pw nram teb es mus muab chaw pw xwb ces tag kis mam ua teb. Cas thaum kuv mus kuv tsis nco qab ntsia tim txaj, niam ntxawm hais li ntawd tag nrho, kuv tig loo ntsej muag mus ntsia tim txaj. Ua cas pom ib tug me tub hluas cob xub ntxiag tsis loj tsis siab tab tom tus txaus txaus nyiam zaum tim txaj luag ntxhi xwb. Ces kuv txaj txaj muag ces kuv rov qab los tsev lawm. Kuv los txog tsev xwb ib pliag kuv tus me hluas nraug twb lawv kuv qab los txog lawm. Nws los hais rau kuv hais tias, nyob zoo os leej muam, koj puas tau muaj hluas nraug na? Kuv tig loo mus ua cas nws nyob ntawm kuv ib sab, kuv hais tias, koj tuaj los tus nus? Nws teb luag ntxhi thiab ib los hniav dawb paug hais tias, aw, kuv tuaj. Kuv txawm nug ntxiv hais tias, koj nyob rau qhov twg tuaj na tus nus a? Nws teb kuv hais tias, kuv nyob lub roob sab nraud xwb, peb lub zos nyob tsis deb ntawd xwb os leej muam. Nws tseem nug kuv npe thiab kuv xeem, ces kuv qhia tag rau nws, ces kuv ho nug nws hais tias, tus me nus, koj yog xeem Hmoob dab tsi thiab koj lub npe hu li cas? No ces nws tseem qhia nws lub npe rau kuv tag, nws hais tias, peb yog Hmoob xeem Vaj os leej muam. Cas peb twb nyob ze ze ntawd xwb, kuv twb tsis tau xav txog hais tias ntshe hauv nej lub zos no tseem tshuav tej tug ntxhais ntxim ntxim nyiam li koj nyob no yom. Nws hais li ntawd rau kuv, kuv cas txaj txaj muag rau nws thiab kuv hais rau nws hais tias, kuv twb tsis zoo nkauj os, kuv phem phem dab tuag xwb, ntshe koj lam hais kom kuv zoo siab xwb. Tab txawm hais tias wb nyuam qhuav sib ntsib sib pom li no xwb los kuv twb zoo zoo siab thiab kuv twb nyiag nyiag nyiam nws lawm. Wb txoj me kev nkauj kev nraug nws muaj ntau tsav ntau yam los cuam tshuam mog. Txij li thaum ntawd los rau thaum wb sib tso, wb sib tham tau peb lub hlis nkaus. Wb sib sib nyiam thiab wb sib sib hlub heev, txawm hais tias ntawm peb lub zos mus rau tom kuv tus hluas nraug lub zos, nws kem ib koog zoov loj loj, hav zoov nuj txeeg loj loj, tiam sis yeej tsis nco qab ntshai dab ntshai tsov li. Ntuj teb tag hmo los kuv tus hluas nraug nws yeej maub nuj nuj rov qab tuaj ntsib kuv li. Ntuj, kuv me nraug Hmoob Vaj, cas kuv yuav nco koj ua luaj. Chim kuv siab tiag tiag lawm, tham thaum twg lub kua muag poob thaum ntawd os mog. Wb sib tham nyob nyob muaj ib hnub, kuv niam thiab kuv txiv lawv hais rau kuv hais tias, me ntxhais, hnub no koj nyob zov tsev os mog. Koj niam wb yuav mus xyuas phauj lawv lub zos nyob puag sab roob puag sab nraud, yog hais tias wb mus xyuas tom zos tshiab tod es muaj liaj muaj teb ua thiab no ces peb yuav tsis teb tsaws chaw, peb yeej mus nyob rau tod nawb. Thiab koj niam, yog hais tias koj niam wb mus es tsis pom koj niam wb los lawm no ces tej zaum wb mus npaj luaj teb lawm os. Kuv tseem teb rau kuv txiv hais tias, ua li os txiv, es neb mus xwb kuv tsis mus los? Kuv txiv hais tias, koj nyob ua mov rau cov yau noj mus kawm ntawv, koj tu cov yau mus kawm ntawv nawb mog. Kuv hais tias, ua li os txiv, yog li ces neb mus tsuag tsuag ob peb hnub neb rov qab los nawb. Kuv txiv nkawd nyuam qhuav tu nra mus dua toj xwb, kuv tus hluas nraug twb tuaj txog lawm. Kuv zoo siab tshaj mog me nraug Hmoob Vaj, thaum kuv hnov koj hais rau kuv hais tias wb sib yuav yom. Kuv zoo siab tiag tiag. Kuv twb xav lees lus rau koj hais tias yuav los yuav, tiam sis kuv tig ntsiag lub hli twb tag lawm, twb nqig lawm. Kuv thiaj rov qab teb rau koj hais tias txhob maj yom, kuv niam thiab kuv txiv nkawd los twb tsis nyob lawm, es cia kuv niam thiab kuv txiv nkawd los tso. Thiab tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias txhob sib yuav hli nqig es tsis tsheej, cia wb sib yuav lub hli xiab es thiaj kav wb ib txhiab. Ces wb muab wb qhov sib yuav ntawd npaj rau thaum lub hli xiab yom. Kuv tus hluas nraug hais tias tab sis koj txhob dag kuv laiv. Kuv luag luag kuv hais rau nws hais tias kuv tsis dag koj li os, koj yog kuv tus neeg uas kuv hlub thiab kuv nyiam tshaj plaws. Txij li thaum kuv niam thiab kuv txiv lawv yug kuv loj luaj li no, kuv tsis tau nyiam thiab kuv tsis tau ntshaw leej twg npaum li koj li. Thiab txoj kev los deb deb li nawb mog, koj mus es koj txhob tuaj lawm, lub hli twb yuav xiab, tej zaum wb twb yuav tau nyob ua ke sai sai. Hav zoov loj loj es ntawm mas ntawm peb lub zos mus rau tom kuv tus hluas nraug lub zos mas muaj ib koog hav zoov loj loj, hav zoov nuj txeeg ntoo loj loj tag kev, tab sis lub dawm ntawd lawv pheej hais tias muaj muaj neeg dab. Kuv tseem hais rau nws hais tias hnov luag tej hais hais ub hais no es koj txhob tuaj mog, ntuj teb tag hmo koj tsis tau luag koj txhob tuaj na. Nws hais rau kuv hais tias ntuj, tus neeg kuv hlub kuv tsis ntshai dab ntshai tsov li. Thaum kuv tuaj txog tom plawv zoov ces kuv tsuas xav ntsoov hais tias koj nrog nraim kuv ib sab xwb, kuv tsis nco qab ntshai dab tsi li. Nws hais li ntawd ua rau kuv zoo siab tiag tiag lawm, muab xav thaud los txog rau niam no. Kuv tseem nco koj txhua txhua lo lus mog me nraug Hmoob Vaj. Ua cas wb yuav sib yuav es wb tsis sib yuav lub hli nram ntej thaum kuv niam thiab kuv txiv tseem nyob es lub hli tseem xiab. Los txog rau hnub 29 lub hli twb txog kiag hnub uas hli tag lawm, hmo ntawd kuv tus hluas nraug kuj rov qab tuaj nrog kuv nyob thiab. Wb nyob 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 hauv peb lub zos ntawd mas muaj ib tug tub hluas nyiam nyiam kuv thiab os, ces nws tuaj txog ces nws tseem tuaj hais rau kuv hais tias, Hab nkauj Hmoob, koj puas kam yuav kuv na? Kuv hais rau nws hais tias, Kuv tsis kam os, kuv muaj zoo hluas nraug lawm, koj txhob tos kuv os mog. Koj pom leej twg zoo koj kav tsij yuav mus na, yog hais tias koj yuav tos yuav kuv xwb no ces koj txhob npaj li os. Kuv muaj hluas nraug zoo lawm es koj mus koj txhob tuaj lawm. Tus tub hluas ntawd nws tseem rov qab hais rau kuv hais tias, Kuv tsis kam os. Kuv yog ib tug neeg nyiam yam twg lawm yuav ua kom tau yam ntawd. Kuv nyiam koj lawm ces kuv yuav zij kom tau koj mus ua kuv tus poj niam xwb xwb mas thiaj tag os. Kuv txawm hais rau nws hais tias, Koj txhob hais li os, txawm koj zij tau kuv los kuv yeej tsis yuav koj. Kuv muaj hluas nraug zoo lawm, koj mus es koj txhob tuaj lawm na. Kuv hais li ntawd rau nws. Ua cas kuv tus hluas nraug wb nyob nyob ib pliag xwb nws mus tsev lawm, tuaj ua cas nws rov qab tuaj txog. Tsis yog nws tuaj ib leeg xwb, nws coj tau ob peb tug txiv neej laus nrog nws tuaj thiab. Thaum ntawd ces lawv cia li tuaj muab kuv kwv hlo li kwv cav taws lawm, mob kuv siab tiag tiag lawm. Thaum ntawd kuv yuav luag tuag. Kuv twb tsis nco hu kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob lub npe hais tias niam thiab txiv pab kuv os. Kuv tsuas hu kuv tus me hluas nraug Hmoob Vaj lub npe hais tias pab kuv mas, cas koj tsis pab kuv li os no xwb. Kuv rov qab tig los ntsia kuv tus me hluas nraug ua cas pos muag nti quaj xwb, mob kuv lub siab tiag tiag. Kuv pais nrog lawv nyob es pais tau peb hnub xwb, kuv quaj quaj ces kuv twb tsis kam yuav lawv. Kuv cov txiv ntxawm thiab cov txiv hlob lawv mus caum tau kuv niam thiab kuv txiv nkawd los txog ces lawv tuaj txog pem Hmoob tsev, kuv quaj quaj dai lias kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, kuv niam, kuv tsis xav yuav lawv li os, kuv muaj kuv zoo hluas nraug, kuv tsis xav yuav lawv li. Kuv txiv neb puas kam pab kuv os? Yog hais tias neb tsis pab kuv ces kuv kawg tuag. Yog kuv tuag lawm ces kuv thiaj li tsis hnov qhov hais tias kuv mob mob siab lawm xwb. Yog hais tias neb tsis pab kuv ces neb yuav tsis pom kuv lub me ntsej muag no ib zaug ntxiv lawm. Kuv niam plhws zog kuv taub hau, kuv niam hais tias, me ntxhais, txhob quaj mog. Yog hais tias koj tsis kam yuav los koj txiv wb mam li npog koj rov qab. Thaum ntawd kuv so zog kua muag. Kuv zoo siab twj ywm hais tias kuv yuav tau rov qab los nrog kuv tus me hluas nraug nyob, kuv yuav rov qab los nrog kuv tus me hluas nraug ua nkauj ua nraug, ua kev txij kev nkawm mus rau yav neej pem suab, kuv zoo siab tiag tiag li. Kuv niam thiab kuv txiv lawv muab peb cov lus los tham tiav tag, kuv rov qab los txog, ntuj, cas txawv tag ib puas tsav yam li lawm. Tsis zoo li tus qub lawm os mog kuv me nraug Hmoob Vaj. Kuv niam los tos tos koj ib hnub dhau ib hnub, ib hlis dhau ib hlis. Kuv niam tos lub hli no twb xiab tag, twb rov qab nqig lawm, twb nqig tag twb rov qab pib xiab. Ua cas tsis pom kuv tus me hluas nraug Hmoob Xeem Vaj tuaj tshwm ib pliag li, tsuas hnov hu tsab puav xov tooj tuaj tham kom lub siab nqig daws kuv txoj kev nco. Koj puas paub hais tias thaum ntawd kuv xav li cas xwb os? Thaum ntawd ces kuv twb sab laj rau cov tshuaj ntsuab ob peb zaug ob peb zaug hais tias cia kuv ua ib siab tuag es kom kuv tsis txhob hnov, kom kuv tsis txhob nco qab ib puas tsav yam yav tag los. Tiam sis kuv lub siab ho rov qab ntxias kuv hais tias tej zaum kuv tus me nraug Hmoob Vaj nws tseem tsis tau khoom thiab tsis tau xyeej sij hawm xwb. Rov qab ua rau kuv zoo siab tuaj, twb ntev ntev puag tom qab no lawm. Kuv niam mam hais rau kuv hais tias, me ntxhais, txhob tos nws lawm os mog, nws tsis tuaj lawm os, koj twb hla ib rog rov qab los lawm ces lawv cov txiv neej ces lawv xu xu siab rau yus lawm, lawv tsis tuaj lawm, ua ib siab mog, pom leej twg zoo kav tsij yuav mus. Thaum kuv hnov kuv niam lo lus poob nthav xwb, me nraug Hmoob Vaj, koj xav kuv thaum ntawd kuv zoo li cas? Thaum ntawd xyov kuv yuav quaj los kuv yuav luag, luag kuj tsis thooj luag, quaj kuj tsis thooj quaj. Mob kuv siab tiag tiag. Kuv hnov kuv tej me tes me taw loog tag mob cov yaum ntxiag, ces hwm tas ces hwm tuaj. Hnov mob kuv lub siab khis rhe xwb, kuv cia li zaum ntua rau hauv av. Thaum ntawd ces kuv cia ua tus me nyuam yaus quaj quaj tuam tuam tes tuam taw, tsis pom qab ua cas li. Kuv niam thiaj los plhws zog kuv taub hau hais tias, niam tus me ntxhais, txhob quaj mog, yog nws hlub koj tiag, koj los txog thawj hmo xwb nws yeej tuaj lawm os. Koj txhob tos nws nawb, kav tsij sau siab zog, tham hluas nraug pom tus twg nyiam kav tsij yuav mog. Nws tsis hlub koj lawm es txhob tos tos nws lawm nawb. Thaum ntawd kuv chim siab tiag tiag, kuv xav tuag tiag. Kuv mas nim sab laj zias rau txoj kev tuag xwb, chim kuv siab tiag tiag me nraug Hmoob Vaj. Cas thaum ntawd kuv tsis txhob tsawg ib lo lus, cia kuv yuav koj rau lub hli tag, nim no wb sib tau. Wb tsis sib hlub los kuv tsis tu siab rau koj, kuv me nraug Hmoob Vaj. Vim yog thaum ntawd kuv tsawg ib lo lus. Kuv niam hwm zias tej laus lo lus hais tias yuav txiv lub hli tag es tsis zoo. Zaum no kuv thiaj li plam kuv tus me nraug Hmoob Vaj tus me cev yiag. Twb ntev ntev puag tom qab no ntxiv tuaj lawm, kuv tus hluas nraug tsis tuaj lawm tiag tiag ces kuv tus txiv mam tuaj. Kuv tus txiv mam tuaj es kuv mam li tham kuv tus txiv, kuv mam li yuav kuv tus me txiv no. Chim siab tshaj plaws lawm, kuv ib tsoom me viv ncaus, tham txog thaum twg kua muag poob thaum ntawd os mog. Kuv nim zoo siab hlo hais tias kav liam, nws tsis yuav kuv lawm los kav chawj, cia kuv mam mus ua lub neej kom zoo zoo nrog nws sib tw. Thaum kuv tus txiv wb mus txog ntua tom lawv zos, ua cas kuv tus me hluas nraug nyob tus me zoo nraug ntxiag luag nyav tod tiag. Ua cas neb nim yog ib cuab xeem kwv tij os, kuv tus me hluas nraug mob kuv siab tshaj plaws thaum kuv pom dheev nws hais tias kuv tseem yog nws tus me niam tij thiab, kuv mas chim siab tshaj plaws li os lawm. Tham thaum twg ces kuv lub kua muag ces ntws tawv to thaum ntawd. Kav liam os mog, wb tsis sib tau los zoo, kuv twb tau los ua koj ib cuab xeem Hmoob Vaj. Txawm hais tias kuv tsis tau los ua koj niam tus nyab, tsis tau nrog koj nyob ua ib vaj zom ua ib tsev, pw ib txaj koom ua ib lev los kuv tsis tu siab os, kuv twb tau los ua nej cuab xeem Vaj ib zaug nyab. Kuv twb ua neej laus tag lawm os mog, kuv twb muaj me tub me nyuam tag lawm, tiam sis kuv tus me hluas nraug tseem tsis tau yuav poj niam. Kuv tus me hluas nraug, nco qab ntsoov os mog, yog hais tias lwm tiam muaj tiag kuv mus thov dua ntaub, pais kom dua ntawd, thov koj los ua kuv khub os mog. Thov koj los nrog kuv ua ib khub ib nkawm nyob rau fab lwm tiam nawb kuv me hluas nraug Hmoob xeem Vaj. Tus me niam tsev, koj zaj neej neeg hais tau tu siab heev os mog. Muaj ntau tsav ntau yam los cuam tshuam neb lub neej, pab neb tu siab kawg. Koj zaj neej neeg muaj ntau tsav ntau yam os mog, qhov zoo txiav tawm ces kuv twb muab txiav pov tseg lawm. Kuv tsuas muab qhov zoo zoo thiab qhov ncaj ncaj coj los tham rau hauv no xwb, vim rau qhov koj yog ib tug me niam tsev. Vam thiab cia siab hais tias muaj ib hnub twg koj tus hluas nraug yuav hnov koj zaj neej neeg ntawm no. Thiab thov foom ib lo lus zoo rau koj hais tias kom koj tsev neeg tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab kom fab lwm tiam koj thiab koj tus hluas nraug mus thov dua ntaub, mus zwm dua ntawv rov qab los ua txwj ua nkawm dua os mog. Thiab ho hais txog rau peb ib tsoom me ntxhais uas tus hluas nraug yus hlub hlub thiab nyiam nyiam, yog paub hais tias nws yuav tsis yuav yus tiag tiag, tsis txhob daj txhob deev nws los ua ib hauv tshuaj kua muag tsuas, los tua koj lub me cev ntaj tiab tuag tsis tu siav os mog peb ib tsoom me ntxhais. Thov zam txim ntau ntau, kuv Paj Tshua muab hais ua li no, thov zam txim tiag tiag yom, tshuav yam twg qhov twg hais tsis haum thiab muaj qee tos muaj qee los hais yuam zog lawm, vam thiab cia siab hais tias peb cov ntxhais cov tub lossis tus tswv muab zaj neej neeg no tuaj yuav tsis xav li cas rau kuv Paj Tshua.